Evo, stigli smo i u Tula Spravaltu, jedno simpatično mesto na Halkidikiju. Nije baš na ona 3 prsta, ali sa suprotne strane Soluna. Ako ne znaš bulgarski, ovdje teško da možeš nešto da uradiš. Ovdje svi pričaju bulgarski. Još nismo otišli na plažu. Čekamo da Marina počisti, da pomete ovdje našu prostoriju. A onda ćemo da vidimo na šta ova Spravalta u stvari liči. Ovako na prvi pogled veliko je mesto, nemam pojma, nisam možda ni očekivao da će ovako da bude, navikli smo na nešto manje. Nije Budva, više je nekako u nekom Bečići style fazonu, vidjet ćemo. Kažu da ima plavu zastavicu, a plava zastavica znači da je čisto more. A kad je čisto more, onda su tu i meduze. Čekamo meduze. Nadamo se da ih ne. Nebo je plavo. Mi idemo na plažu. Evo je Rinama. Marina, javi se. Javi se televiziji. Jo. Svi vidjeli, imaš ovdje ogledalce? Crveno svetlo. Marina, baby. Dedrgukni. Ne radi. Definitivno ne radi. Evo ga radi. Odjedan put radi. Radi. Vidi kako mi ste mi ono ušte. Šta puštaju? Bugarsku narodnu? Ne, Ne. malo smešno da. Će biti ceca. Ne verujem. Dragane moja. Ne verujem. O je. Ništa, ono. Krenuli smo da vidimo i tu plažu. Ja, vidi voće, što je lepo. Voće? Šta je ovo žuto? Ovo naranđe. Da. Ja mislim da su dinje, zato što dinje rastu na drvetu. Ja mislim da su ovo naranđe. Ja mislim da dinje raste na drvetu. Nije, pogledaj kakav je materijal. Umorna, Marina? Da. Ja sam spavala. Čega? Vruće. Od puta sam. Vozila cijelu noć, pa Nisam ja, ti sam mi nisi dao da spavam. kako ti ja nisam dao da spavam? Zato što moram da se osjećam s tobom. Da se osjećam. Kako da se osjećaš? Ne da se osjećam, nego da se Od osjećam. pazuha da se osjećaš? Ne. Pa osjećaš i ti uvijek isto. Možda te to i privlači kod mene. Da, paz. Ljudi se pale na tuđe mirise. Na tuđe pazove. Ne, nego na mirise, kao i kučići. Evo pored to jedno. Dobar dan. Ja Uroše Smoreći. Nemam pojma. Možda grešim dušu, brate, tek smo stigli. Čekaj da vidimo šta će biti. Tek smo stigli, a već ne valja. Wow. Možda je od umora. Pa da, umorni smo, nadrkani i nervozni. Vidjet ćemo sutra kako ćemo se osjećati. Ustat ćemo ranije, idemo prvi na plažu. Znači prvi u 6. Pre Bugara. Pre Bugara. Može.